txhawb nqa kuv lub channel qaib qus zoov yom. Ntawm no yog kuv peb tug qaib uas tau ib kiag na yom, tau ib kiag na. Qaib qus mas cov no mas yog cov me nyuam qaib kws tom ib na yom. Me nyuam qaib tom ib mas nws seej kawg na, yog koj muab cais zoo no mas yeej tsis tuag li thiab os. Ntshe kuv ntes ib tug los nej xyuas na. Kuv ntes ib tug los nej xyuas. Tus no ntag. No, nws zoo nkauj tiag tiag, tom ib na. Zoo nkauj tiag tiag li. Nws yeej tsis lam tawm nraud li na, koj txawm muab nws ntes los nws yeej nkag rau qab hauv li os. Tus no tus loj me ntsis na yom. Tsis paub cas kuv peb tus qaib tom ib no mas ib tug loj me ntsis, tus me me ntsis, tus me me ntsis na. Rau qhov ib tug daug ua ntej ib hnub, ib tug daug ua ntej ob hnub, ib tug mas daug ua ntej plaub tsib hnub na, ua qab li plaub tsib hnub ntawd na. Vim rau qhov tias lub caij no nws sov heev na, nws sov heev ces cov me nyuam qaib no mas nws daug tsis diau na. Ces kuv tus poj qaib mas nws puag 11 lub qe tiam sis daug peb tug xwb na, cov qauj tag si na. Nej ntsia saib na, mas zoo nkauj tiag tiag li os, nws cug heev li na, nws tau nyob no mas nws noj cov qhauv no mas cug zoo tiag tiag li. Nws cug heev li na. Me nyuam qaib tom ib no mas li cas los nws yeej qus dua cov qaib dib na yom. Zoo nkauj tiag tiag. Nej ntsia kuv lub tawb no na, kuv lub tawb no mas yog nej ntsia mas zoo ib yam nkaus li nws ti nkaus hauv qab os, tiam sis tsis yog na. Ntawm no rau hauv qab mas nws yuav dej li 5 feeb na. Nws dej li 5 feeb mas thiaj ti hauv qab os, tiam sis yog kuv thaij saum no tuaj nej ntsia pom zoo li ntawd na. Nws yuav tsum ua tej daim uas muaj ntxaij zoo li no es kom nws cov quav thiaj xau mus rau hauv thiab thiaj tsis ua rau cov qaib no nws raug mob na yom. Thiab kuv cov qaib no ces kuv twb pub tshuaj foom npaim tag lawm no ces tam sim no mas tsis ua cas li na, yog nej leej twg nyiam raug thiab yuav no los yuav mus mas tus qaib yeej tsis mob li lawm na, vim rau qhov kuv twb foom npaim thaum kuv tus qaib pib nyuam qhuav daug los lawm na, tsis tau noj ib yam dab tsi mus rau hauv nws lub plab ntawd ces kuv twb xub foom npaim ua ntej rau nws cov mob lawv nws cov vi khuam hauv nws lub cev tawm tag lawm. Ces tom qab no txawm zoo li cas los nws tsis muaj mob lawm no mas. Hais li ntawd ncaj qha rau peb tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws li ntawd. Ces kuv coj peb saib ua ntu zus kuv tu peb tus qaib no mus txog thaum loj mus txog thaum uas qua kiag saib zoo li cas na. Mas tej zaum ib hlis tej kuv thaij ib zaug thiab ob kiab peb kiab kuv thaij ib zaug saib nws loj hlob zoo li cas rau peb yom. Yog kuv yuav qhia peb tsoom phooj ywg sawv daws yog nej leej twg tuaj saib kuv channel qaib qus zoov no lawm no ces nej ho pab đăng ký lossis sub rau kuv channel YouTube ntawm no es kuv mam li thaum uas kuv tso thawj thawj zaj video ces koj thiaj yog tus uas xub pom ua ntej na yom. Thiab kuv qhia ua ntu zus txog kev tu me nyuam qaib txij thaum me mus txog thaum uas loj zoo li cas thiab kuv tseem qhia txhua yam tshuaj kho mob rau qaib zoo li cas rau peb sawv daws yom, rau peb tsoom phooj ywg sawv daws soj qab thiab saib tau thiab peb cov uas nyiam qaib na yom. Lus Nyab Laj luag tias đam mê no mas yom, yog tias yus muaj ib txoj kev uas nyiam no mas, saib yog nej leej twg ho nyiam raug no los ho nco ntsoov thiab pab sub rau kuv thiab ces kuv yuav muaj video tshiab rau txhua lub as thiv lossis txhua lub hli rau peb sawv daws tau pom ua ntu zus lawm. Kuv coj peb ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog kuv saib zoo li no xwb, kuv ntsib peb li no xwb, peb sawv daws nyob zoo yom.